Film, który za chwilę obejrzycie, ma wiele matek i wielu ojców. Chcieliśmy serdecznie podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w naszym absurdalnym projekcie. Ja nazywam się Krzysztof Energich-Micielski. Ja Bartek Jakubczyk. A ja Piotr Kozanenko. A to pierwszy odcinek Ready to Explode. Jedziemy. Znajdujemy się w Centrum Komiksu i Narracji Interaktywnej WC1 w Łodzi, gdzie m.in. możemy zobaczyć, jak powstawał Wiedźmin 3, a nawet samodzielnie uczestniczyć w jego tworzeniu. Chłopaki, byliście już w WC1, każdy z was. Tak Czy mieliście okazję zobaczyć, jak wygląda cały ten proces powstawania Wiedźmina 3? Znaczy ja widziałem w zeszłym roku już tą wielką instalację, jeżeli chodzi o figurkę Wiedźmina. Zresztą w zeszłym roku byliśmy tutaj razem, bo robiłem tutaj turniej Tekena i na chwilę nawet wpadłeś pokomentować. Tak. Nie zapominajmy, że z ogromnym sukcesem. Tak jest, tak jest. Piotrku? Byłem, przecież teraz też jestem. Tak. Generalnie jestem niesamowicie zaskoczony, jak miasto przejęło ten budynek, odnowiło, zrobiło z niego kawał fajnej, kulturalnej przestrzeni dla wszystkich właściwie. To, gdzie siedzimy, to też jest przestrzeń tak naprawdę wspólna, gdzie można przyjść, poczytać komiksy, nawet pograć w gry. Tutaj tego nie widzicie, bo jest to poza kadrem, ale są tu podłączone konsole. Jest też strefa retro, gdzie można zagrać na klasycznych komputerach i na klasycznych automatach. Tutaj Piotrek najwięcej chyba wie na ten temat, bo on dużo naprawia tego typu rzeczy. Piotrku... Szczególnie Amik. Szczególnie Amik, tak. Szczególnie tak. Piotrek o Amigach zna wszystko. Jeżeli ktoś jest w Polsce, kto wie więcej niż Piotrek, to on nie istnieje. To jest... To tak naprawdę cię nie ma. Jeżeli myślisz, że wiesz, takiego. to nie wiesz. Nie ma kogoś takiego, tak jest. Także Piotrek jest tutaj alfą i omegą, jeżeli chodzi o Amigi. No i też jeszcze tutaj warto wspomnieć, że niektóre filmy, które oglądacie u mnie na kanale, no to właśnie te konsole wszystkie działają dzięki Piotrkowi, który mi je... To jest ten mistyczny Piotr, Tak, który mi je naprawia. To jest właśnie on, to jest ten gość. Już wiecie, jak dla wygląda. którego są pozdrowienia. Tak. Bo wiesz, bo to mogło być tak, że ja sam je naprawiałem, a mówię, może się tam coś skopie, to powiem, że to jakiś Piotrek. To Ewentualnie ten, nie? tak, warto być koło ratunkowe, co nie? Mistyczna postać, Piotrek, ale nie, on żyje, istnieje naprawdę, proszę bardzo. Jest Piotrek tutaj faktycznie i to właśnie on. A więc słuchajcie, w najgorętszy dzień w roku postanowiliśmy wybrać się do Krakowa, do salonu gier Arcade. Co ciekawe, dokładnie tego samego dnia otworzyli drugi w Warszawie. Tak. No ale tego nie znaliśmy, Znaczy, prawda? no my chcieliśmy, żeby było i tak pod górkę, także i tak byśmy pojechali do Krakowa. Dowiedzieliśmy się dopiero na miejscu, tak? No tak, dowiedzieliśmy się ogólnie dopiero na miejscu, że w Warszawie powstaje. No ale cóż, no już byliśmy tam, gdzie byliśmy. Ja wam się nie przyznawałem, ale ja wiedziałem przed wyjazdem, że jest od tego dnia otwarcie. Bo przecież ja z nimi rozmawiałem, co nie? Tak? Ja wiedziałem. No, No to trzeba było powiedzieć. no ale byłem bliżej do Krakowa. No ale to, że...
Co za Judasz, ja pierdzielę. Ej, mi się wycieczka podobała, to jakby tobie nie? No wiesz, wiesz, że było wtedy ze 35 stopni? No ale masz klimatyzację w aucie. W każdym razie pojechaliśmy, no i przygotowaliśmy dla was reportaż, który chcielibyśmy, żebyście teraz obejrzeli. Podróż do Krakowa obfitowała w piękne miejscówki, o które warto zahaczyć, bo było na co popatrzeć. Po drodze zatrzymaliśmy się obejrzeć tajemnicze kopuły, które nas zaintrygowały. To Alvernia Studios. 13 metalowych połączonych ze sobą kopuł zbudowano z inicjatywy Stanisława Tyczyńskiego, byłego właściciela RMF FM. Kompleks powstał w latach 2000-2002. Na 13 tysiącach metrów kwadratowych znajdowało się w zasadzie wszystko, aby wyprodukować film od początku do końca. Ze studia korzystał m.in. Andrzej Wajda czy Wojciech Smarzowski. W 2022 roku Alvernia Studios miało zostać zamienione w Alvernia Planet, które miało stać się parkiem rozrywki i edukacji. Jesteśmy przy salonie Arcade, trafiliśmy do Krakowa. Ja i dwaj moi hobbici dzisiaj sprawdzimy gry i spróbujemy pograć trochę. Czyli ty jesteś Gandalfem. Ja jestem Gandalf Dobra. Łysy, to jest Hobbit, Frodo i Bilbo. I ruszamy do sprawdzenia salonu Arcade. W latach 90. salony arcade wiodły prym i były wypełnione po brzegi. Można tam było spotkać ciekawych ludzi, ale chyba najciekawszą personą był właściciel. Gruby, łysy i bardzo obrzydliwy typ. Nie jest to do końca prawda. Oni byli jeszcze obleśni. To jest, chłopaki? Idziecie trochę gałę pomacać? Ile żetonów, kurduple? Dobra, uciekam. Pierwsze, co rzuca się nie tylko w oczy, ale i do oczu, to spływający po nas pot. Brak klimy szybko daje o sobie znać, ale potworny upał równie szybko schodzi na dalszy plan, gdy zmysły zostają zbombardowane fantastyczną ilością obrazów i dźwięków z lubianych gier, przenosząc nas do czasów dzieciństwa. Muzeum posiada imponującą kolekcję automatów, od absolutnych klasyków po nowsze tytuły. Wspólnie z Krzyśkiem, niczym bohaterowie Gorączki sobotniej nocy, zapragnęliśmy pokazać nasze kocie ruchy przy Dance Dance Revolution. Niestety, tańcząc u boku prawie 2 metrów troglodyty, wyglądaliśmy jak Asterix i Obelix. Chociaż w moim przypadku bardziej jak Obelix i Frodo. Sporym zainteresowaniem cieszyły się pinballe, na których, nie ukrywajmy, udało nam się zdobyć rekordowo niską liczbę punktów. Każdy znalazł coś dla siebie. Piotrek zaczął biadolić o Metal Slugu, jakie to dobre i w ogóle. Energik zatrzymał się przy Popaju i nie ma mu się co dziwić. Marynarski łysol z wykrętem twarzy, ewidentnie wskazującym na przebyty udar, musiał być dla niego znajomym widokiem. Salony arcade pełne są świateł. Niektóre światła odbijają się od części ciała pewnych osób. Jak czerwone, to musisz na górę, co nie? Ci byli moi.
Krzysiek jak to Krzysiek. Podszedł do losowego automatu i zaczął wymądrzać się, nie mając zupełnie pojęcia o czym gada. Bart, chcąc ratować tą część materiału, postanowił przeprowadzić wywiad z graczami, ale z tego powodu, że był poniżej linii wzroku każdego rozmówcy, wszyscy go ignorowali, bo co będą z dziećmi rozmawiać. Dobrze, że Krzysiek zabrał Mariolę, bo ona chociaż umiała w cokolwiek grać. Ilość automatów była imponująca. Można było nawet zagrać w Top Skatera, który miał zainstalowaną prawdziwą dechę. Wyjątkowym brakiem poczucia rytmu i jakiejkolwiek znajomości kocich ruchów pochwalił się też Piotrek, który z Mariolą próbował również swoich wątłych sił w Dance Dance Revolution. Wizyta była świetnym powrotem do przeszłości, masa nostalgii, kultowych tytułów w oryginalnych budach i przede wszystkim masa fanu płynąca z samego grania na automatach. Szkoda, że dziś takie miejscówki są jedynie muzeami, a piękne, romantyczne czasy, kiedy łysy oblech w siatkowej podkoszulce paluchami grubymi jak serdle wydawał żetony, abyś na chwilę odciął się od ponurej szarej rzeczywistości, odeszły w niepamięć. Piękne czasy, które nigdy nie wrócą. Mać. Panowie, jak podobała wam się wycieczka lub jak podobał wam się salon arcade? Przeniosło was to do czasów dzieciństwa? Wy to nie pamiętacie, to gdzie was tam przeniosło? Nie, no ja pamiętam. Co pamiętasz? Dzieciństwo, Ale swoje. czy pamiętacie wozy drzymały, gdzie takie właśnie automaty były? Razem z tymi niezbyt takimi godnymi zaufania ludźmi, Tak, którzy... Tak, dokładnie, pamiętam. dokładnie. Nawet pamiętam takiego jednego z salonu arcade. Też był. Jakby zupełnie przeniosłem się do Nie czasów miał- dzieciństwa. Nie miał Bebzona takiego walonego. Ale tak szczerze, poczuliście ten klimat tego właśnie, tych zamierzchłych czasów, bo no wy to nie do końca to pamiętacie, tak? Nie do końca, nie masz do prawdę. końca. Ja pamiętam bardzo dobrze. Nie wiem jak ty, Piotrek. Dlaczego uważasz, że nie? Właśnie, No on jesteście widzisz, od razu... młodzi. On od razu... A może ty jesteś za stary? Ja jestem Gandalf stary, wy jesteście hobbici i nie pamiętacie tych czasów. No. W każdym razie, Dobra, to teraz tak, moi drodzy, możecie posłuchać tego, co Krzyśkowi się wydaje, a ja powiem, jak było naprawdę w moim dzieciństwie i Piotrek pewnie też dorzuci kilka groszy odnośnie jego dzieciństwa. Jeżeli chodzi o mnie, tak, tata lał zresztą, pasem. No, a masz jeszcze ślady po swoim? Albo kablem od telefonu. Od żelazka, od żelazka. O, każdy miał swój kabel. Okay. Od żelazka, od prądu. Tak, oczywiście, że tak. Nie, jeżeli chodzi o mnie, faktycznie i wozy drzymały, i te takie typowe salony arcade, które ciężko nazwać salonami arcade jeszcze w tamtym czasie. Prawda jest taka, że wtedy to były zwyczajne bary, czyli wchodziłeś, musiałeś, ja kiedyś nawet podczas któregoś podcastu o tym mówiłem, miałem na osiedlu, po drugiej stronie ulicy, bar Ania. Typowa taka osiedlowa speluna. Wchodziłeś, najpierw przechodziłeś przez kłęby dymu, później musiałeś przebić się przez odór piwska i w końcu wchodziłeś na drugą salę, gdzie były salony arcade. I to była Nibylandia taka dziecięca. Ale oczywiście po Piotrek? Polsce, jak się jeździło, tego było mnóstwo. Kolonie, nie kolonie, także gdzie jechałem, zawsze tych salonów arcade, czy wozów drzymały, w których można było zginąć. Ja tak myślałem jako dziecko. Ja ich szukałem. A, no, Ja się ich nie bałem. Nie? wozów drzymały. Nie, wiecie, wozy drzymały na przykład u mnie, znaczy ja wtedy nie wiedziałem, że to się tak nazywa. O tym się dowiedziałem dopiero po latach. To był wagon. No tak, no to był taki Baraczek. w zasadzie, tak, baraczek, wagon, zwał jak zwał. Ale takie obiekty to pojawiły się w zasadzie u mnie nawet na osiedlu w Łodzi. No tak, bo tak, właśnie. One Bo były. Ale wozy wam podstawiane. podstawiali? tak, przyjeżdżały w nocy. Zazwyczaj rano wstajesz, a tu barak przed domem, nie? Znikąd. I powiedz mi jeszcze, że tak samo uciekali, czyli noc i ich nie ma, Tak, tak? i to było tak, no dokładnie. To w ogóle nie jest podejrzane. Ale ja pamiętam jeszcze takie troszeczkę wcześniejsze czasy, za takiego już totalnego dzieciaka, kiedy w takich barach, o których wspominaliście, były ale flipery. A, no tak. No tam też było dużo i to było bardzo dużo tych fliperów, Ja bym faktycznie. powiedział, że to była alejka fliperów. Tak, tam była naprawdę alejka. ogromna kolekcja fliperów, w które można było zagrać. Każdy z nas znalazł jakąś grę dla siebie. Ja znalazłem Papaja, którego pamiętałem z czasów dzieciństwa i właśnie z wozów drzymały, bo ja powiem wam, że była kolekcja gier, które były w każdym wozie drzymały. Moon Patrol,
Tak. Pamiętam, Papaj i X-Rayleigh. Ta gra może być mniej znana, mianowicie polegała na takich formułkach, które poruszały się po labiryncie, to widać było od góry. I te 3 gry były zawsze, w każdym salonie gier, Bardzo nie wiem często dlaczego. też mogłeś trafić na Cadillacs and Dinosaurs, też klasyka. było, tak. Mówię jeszcze Outrun. O tak. Outrun, tak. Ale najczęściej chyba Bijatyki. spotykany był Moon Patrol. I mi się zdaje, że najczęstszym automatem był Moon Patrol. No ale to była moja gra, Papaj. Piotrek? No właśnie, ja bardzo, bardzo zapamiętałem Outruna. A nie Metal Sluga? To ja byś też myślałem, tam go widziałem No najwięcej. właśnie. Tak by... Okej, no Metal Sluga też dobrze pamiętam, ale właściwie z takich troszkę już późniejszych czasów. To, o czym teraz mówię, to... No dobra, Metal Slug. Okej, Bart? No, także chłopaki powiedzieli oczywiście o swoich grach dla takich wymoczków. Ja natomiast jak prawdziwy mężczyzna sięgnąłem po bijatyki. Nie ma się zresztą co dziwić. Zresztą było kilka ciekawych, starych klasyków. Oczywiście był Street Fighter, oczywiście był Mortal Kombat. No i ja musiałem przysiągnąć do czegoś, co było takim, powiedzmy, powiewem mojego dzieciństwa, mojej młodości, czyli Tekken 3. Najlepsza odsłona i jeżeli chodzi o tamte czasy, oczywiście i masa cholernej nostalgii. Także tam łapy zmęczyłem ewidentnie najbardziej. Bart, przecież ty najlepiej bawiłeś się tam na tej tanecznej. O, Tak, ale to dlatego, że Krzysiek mnie zaprosił do tańca, bo do tanga trzeba dwojga. Ale jak ładnie wam szło. ale spójrz na niego, czy mógłbyś mu odmówić, gdyby ciebie wiesz, zaprosił do tańca? Ja tam chciałem się na głowie zakręcić za 1 miliard punktów. W ogóle, a propos, właśnie, bo nie wiem, czy widzieliście, bo tam były kilka rzeczy, które nie były takie oczywiste. Na przykład, nie udało mi się w to zagrać, bo cały czas to było oblegane. Był Luigi Mansion. No właśnie, gdzie, ja widziałem, jak się patrzyłeś. Tak, gdzie widziałem, jak się był patrzyłeś na to. odkurzacz, gdzie się odkurzaczem grało i się wciągało duchy. Świetna gra, aczkolwiek nie udało mi się faktycznie w nią zagrać. Natomiast no, jest tam na pewno sporo do zwiedzania. Ja pociągnąłem twoją Mariolę ze sobą i ścigaliśmy się na motorach. Tak, żeby widziałem, poczuć... pamiętam. To tak, też jest świetny akurat arcade, jeżeli chodzi o takie dzieciństwo. Wszystko, gdzie musiałeś coś dodatkowo robić, oczywiście oprócz machania gałą, czyli motory, na których się wychylamy, czyli na przykład stare dobre strzelanki na szynach, które ty uwielbiasz. No i mamy oczywiście wielkiego gana, z którego celujemy. Pinballe, w które uderzamy, jak piłka nie idzie tak jak trzeba. No i brakowało mi tam tylko chłopów z piwskiem, którzy oczywiście by w te pinballe, w stoły do pinballa walili po prostu z boku, z przodu, wszystko jedno. Także było w czym wybierać. Myślę, że w kolejnym odcinku musimy się wybrać do Warszawy po prostu. Aha, to tam będą Tak, chłopaki może z jest piwem, co innego tak? tam, nie? A, okej. Może jest co innego. No, także warto, myślę, odwiedzić. Wiecie, o czym zawsze marzyłem? Pewnie o włosach. Tak, to też, ale przede wszystkim chciałbym mieć customową konsolę. Taką, wiecie, zrobioną nie, że po prostu zwykłe światełka, tylko żeby to był custom najlepszy na świecie, żeby każdy, kto zobaczy tą konsolę, powiedział wow, to ma być, no... Innymi słowy, żeby był zajarany jak komornik przed przejęciem lokalu. Tak, tu mamy podcastowe bingo. Chcę, żeby była to najlepsza konsola na świecie, najlepiej zmodyfikowana, najfajniejsza. Więc, Piotrek, Ja nie, że o tym... Bart? Zielonego pojęcia. Doskonale, ja też o tym nic nie wiem, więc robimy. Robimy. Zróbmy to. Na początku musieliśmy wybrać konsolę, z której zrobimy customa. Wybór mógł paść tylko na jedną. Królową konsolowego świata PlayStation 2. Stworzona przez Sony od czasu debiutu w 2000 roku sprzedała się w około 160 milionach pudełek. Wynik do dziś nie został pobity przez żadną inną konsolę na rynku. Wyposażona w procesor o taktowaniu 299 MHz i 32 MB pamięci RAM zawojowała nie tylko szóstą generację, ale w zasadzie wszystkie generacje. Nie ma lepszej konsoli do naszego epickiego moda. Wybraliśmy oczywiście wersję FAT w kolorze czarnym, ale to nie będzie miało najmniejszego znaczenia. Każdy custom konsoli jest dedykowany jakiejś grze. PlayStation 2 ma ich setki, jeśli nie tysiące, ale wybór mógł być tylko jeden. Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Opus magnum Hideo Kojimy. Ale aby nie był to jakiś bieda custom, potrzebowaliśmy elementów, które sprawią, że będzie to naprawdę najlepszy custom na świecie. Plany były śmiałe. Od początku chcieliśmy, aby nasza PlayStation 2 miała własne dźwięki uruchamiania konsoli, dźwięki na wysuwanie płyty i na samo odpalanie. Do tego, aby było podświetlenie i jeszcze para wodna. Tak, para wodna. Para wodna jest niezwykle istotna.
Wszystko brzmiało pięknie, ale potrzebowaliśmy prawdziwych artystów w swoich branżach, którzy pomogą nam zrealizować nasz dziki plan. Zacznijmy od podstawy pod całą konstrukcję. Wykonana z litego drewna, gruba, stabilna. Będzie podtrzymywała konsolę. Z pomocą przyszedł nam Jacek G., który przy użyciu frezarki przygotował nam grunt pod cały projekt. Solidny, drewniany, ciężki. Gotowy wytrzymać napór naszych pomysłów. Potrzebowaliśmy też figurki Snake'a, bo bez figurki to co to za custom. Przekopaliśmy się przez wszystko, co było wydane do tej pory, ale nic z tego, co było dostępne na rynku, nie odpowiadało naszym wybitnie wysokim wymaganiom. Konami, musisz się bardziej postarać, dlatego pojawił się pomysł wydrukowania figurki na drukarce żywicowej. Wykorzystując świetny sprzęt, Elegu Mars 4 powstał Snake, który miał odpowiednią wielkość, kozacką pozę i fantastyczną ilość detali, ale był problem. Figurka była całkowicie szara i no cóż, dość brzydka, trzeba było tchnąć w nią życie i nadać jej odpowiedniego charakteru. Jeśli komuś mieliśmy zaufać w kwestii malowania Snake'a, to w grę wchodziła tylko jedna osoba – Marta, prawdziwa mistrzyni w nadawaniu figurkom życia. Wiedzieliśmy, że poradzi sobie z zadaniem wyśmienicie. Marta podeszła do sprawy niezwykle profesjonalnie i przygotowany przez nią Snake wyglądał jak najlepsza figurka tego bohatera dostępna na rynku, no bo faktycznie jest najlepsza, tak jak Marta jest najlepsza i nasz custom będzie najlepszy na świecie. Piękna robota, a Marta przeszła samą siebie. Co z dźwiękami? Fajnie by było, jakby po włączeniu zasilania konsola wydawała dźwięki dżungli dla lepszej imersji. Chcieliśmy również, aby po odpaleniu leciał jakiś znajomy tune ze Snake Eatera, a przy otwieraniu klapki pojawił się klasyczny dźwięk wykrzyknika. Tutaj do akcji wszedł Piotrek, który zaprogramował magiczną płytkę i wpiął ją do konsoli, tworząc to, o co nam chodziło, ale apetyt rósł w miarę jedzenia. Ej, a gdyby z drugiej strony konsoli była głowa Snake'a, tak jak na Mount Rushmore, podświetlana LEDem? Brzmi fajnie? Pewnie, że fajnie. Więc co? Robimy! No ale to wszystko dodatki. Co z samą konsolą? Nie mogliśmy postawić po prostu konsoli obok Snake'a. Wszystko musiało się spinać. Trochę pojawił się problem, ale wybawił nas z niego mój szwagier Jacek, który nie takie rzeczy w swoim życiu robił. Ustaliliśmy, że konsola będzie fragmentem sowieckiego bunkra, co idealnie pasowało do całej koncepcji Snake Eatera. Jacek wykonał tytaniczną robotę, powoli nadając życie podstawie, ale i zamieniając czarną bryłę konsoli w betonowy fragment podziemnej instalacji. Aby pozbyć się jak najwięcej kabli, postanowiliśmy iść w pad bezprzewodowy. Oczywiście nie mogło zabraknąć memorki do zapisów gier. Jacek szybko wykminił, że ukryje te elementy pod fragmentem zardzewiałej blachy, aby symbolizowało to część jakiejś większej instalacji. A co z głową z Mount Rushmore? Ta także się pojawiła. Dodatkowo wymyśleliśmy, że w kamieniu pod nią będzie ukryta dioda, która ma podświetlić Snake'owy łeb i będzie możliwe zarządzanie nią z poziomu aplikacji. Nieźle, nieźle. Ale brakuje jeszcze jednego istotnego elementu. Ale wiecie, co byłoby totalnym odlotem? Jakby z tego komina obok wydobywała się mgła, która spowijałaby całość od spodu. Piotrek ponownie zakasał rękawy. Piezoelektryczny generator był dobrym pomysłem. Co prawda wyrzut pary był pionowo w górę, ale w tym wypadku blokował go daszek komina, powodując, że para zaczynała sączyć się otworami po bokach. Ponownie wielki elektronik Piotr podczepił to pod aplikację z możliwością sterowania telefonem. I tak para wodna, która niczym mgła otaczała nogi Snake'a, jak i sowiecki bunkier dopełniła całości. Mod był skończony. Piękny, zaawansowany i najlepszy na świecie. Taki, jak sobie założyliśmy.
No dobra, panowie, oto jest PlayStation 2 Custom z Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Cudowne dziecko 3 gości. Chociaż nawet większej liczby osób. Tak, trochę więcej osób faktycznie wzięło w tym udział. Ale wiecie co, właśnie dzięki temu, że tyle osób wzięło w tym udział, każda dorzuciła z niej coś od siebie. To jest trochę tak, że to wszystko jest spójne, ale każda z tych osób trochę włożyła właśnie swojej pracy, dzięki temu udało się uzyskać taki fajny efekt. Można by śmiało powiedzieć, że to praca prawie taka narodowa była włożona. Praca u podstaw. Tak, praca u podstaw, ewidentnie. A podstawy były solidne. No niewątpliwie robi wrażenie. Piotrek, pokazywałeś to między innymi znajomym, którzy też twierdzili, że wyszło to naprawdę nieźle. No to trzeba dodać, że wszystko jest customowe, nie? Nie no, tutaj trzeba przyznać, że w zasadzie nawet jeżeli zaczniesz szukać w sieci, to nie znajdziesz niczego nawet na podobnym poziomie. No jest to jedyna taka konsola na całym świecie. To prawda. I jedyna na tak wysokim poziomie Tak, przede jedyna. wszystkim. Nie dość, że jest jedyna, to jest bardzo wysoko. Tak, Na drabinie. to jest najlepsze skilla, połączenie. Tak. No śmiało można powiedzieć, że lepszej nikt nie zrobił, no między innymi dlatego, że nikt nie zrobił innej takiej, ale lepszej nie zrobił. Tak, myślę, że jak Hideo Kojima zobaczy, to powie coś tam po japońsku. On powie, że mu się podoba. Nie wiadomo, co powie. Ale powie. No, ale coś tam powie. No dobra, ale no... Co? Pięknie się zsynchronizowaliście, panowie. Powinniśmy pokazać, co ona jeszcze potrafi, nie? No tak, bo konsola, widzicie to tylko, że się obraca i się kręci, ale ta konsola ma kilka fajnych funkcji, które teraz, no chcielibyśmy wam je pokazać, jak to wygląda. To co? Lecimy z tematem i podłączamy do prądu i zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego jest. No dobra, słuchajcie, sprawdźmy, co ciekawego zostało zaszyte w naszej w pełni customowej konsoli. Mamy tutaj... Albo innymi słowy, co nie w trawie, a co w dżungli piszczy. Co w dżungli piszczy. Naszym tutaj wodzirejem będzie Piotrek, który opowie nam o poszczególnych funkcjach tego oto naszego cuda. No więc nasza wspaniała konsola potrafi kilka dosyć unikatowych rzeczy. Bart, czy możesz nacisnąć przycisk zasilania? Chętnie. Nikt nie naciska tak zasilania jak ja. Co teraz słyszysz? To są Tropiki. Jaja w tropikach. Jaja w tropikach, tak. Dobry film to był. Tak. No. Więc konsola posiada zaraz po włączeniu swój tak zwany ambient, który pochodzi oczywiście z gry. No zależało nam właśnie na tym, inspirowaliśmy się tutaj konsolami Xbox 360, które posiadały customowe dźwięki. Natomiast u nas jest o tyle lepiej, że u nas ten dźwięk jest odtwarzany zaraz po włączeniu zasilania, a na Xboxie było to troszkę inaczej. Trzeba było faktycznie konsolę uruchomić. Ale to nie koniec tego, co mamy przygotowane. Oczywiście, że to nie koniec. Czy wiesz, Bart, co się stanie, kiedy włączymy konsolę, czy faktycznie naciśniemy na niej przycisk power? Kiedy włączymy zasilanie, to konsola się uruchomi. To dobra odpowiedź. Nie no, zasilanie już włączyłeś. No ale power, kiedy naciśniemy power, konsola się włączy. Jestem dobry w te klocki, bo miałem kiedyś tą konsolę. Okej, Nawet dalej mam. spróbujmy. Filmowo powiedziałbym. Filmowo. Tak, też warto zaznaczyć, że motyw przewodni z MGS-a trójki był inspirowany motywami z Bondów, stąd właśnie to takie charakterystyczne brzmienie. Ja bym chciał, żeby Piotrek jeszcze raz to nacisnął, żeby to nie było, że dodaliśmy to w postprodukcji. A tak, bo, że oszukujemy tak, oczywiście. że oszukujemy, także patrzcie na ruch palca Piotrka, że faktycznie dźwięk wydobywa się w momencie, kiedy zostanie ona uruchomiona. Uwaga, naciskam. Nie ma lipy. Nie ma. Czyli to prawda, nie kłamaliśmy. I nadal działa. No właśnie, ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze mamy jedną tutaj. No właśnie jeden to mnie element. zastanawia. Co jeżeli będę chciał włożyć płytę? Może spróbujesz. O, mamy dźwięk na... właściwie no nie, to jest dźwięk, kiedy zostaje wykryty Snake Dokładnie. i podświetla się nad przeciwnikiem taki wykrzyknik. To jest Dokładnie, właśnie czyli ten konsola jest zaskoczona. dźwięk. Tak, powinien jeszcze taki wykrzyknik na takiej sprężynie wyskakiwać z góry. Jak w tych takich, wiesz, boksach, że korbach. kręcisz korbką i ci wyskakuje clown. Tylko taki wykrzyknik. Tak. No dobra, a kiedy zamkniemy?
Wow. Znowu konsola jest zaskoczona. Tak, Czyli nieważne, czy włożymy płytę, czy wyciągniemy, konsola będzie zaskoczona. Konsola jest zaskoczona, że wrzuciliśmy tam oryginał, bo ogólnie zazwyczaj działała na piratach. Oprócz tego, ale poczekaj, bo oprócz tego mamy jeszcze tutaj telewizor o zawrotnej przekątnej. Ile to tam cali? 4 bądź 5. To u Piotrka na ścianie wisi jako LCD. Dokładnie. Sobie tam Cała rodzina zbiera się w każdą niedzielę i oglądają seriale. Mecze najlepiej widać na telewizorze. Słyszałem też, że krajobrazy świetnie się podziwia na tym panoramicznym ekranie. Tam gra powinna się chyba uruchomić, o ile ja nie widzę stąd, ale wydaje mi się, że chyba się gra powinna odpalić. No dobra, ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze mamy tutaj kilka ciekawych rzeczy. Piotrku, co tam mamy jeszcze? No dokładnie, słuchajcie, przejdźmy do mięska, no bo same dźwięki, samo malowanie, to nie wszystko, tak? Ciekawe, że mówię o mięsku, no bo w grze faktycznie zjadaliśmy Tak, mięsko. jadło się mięso. Jadło się mięsko. Węże, nie węże. Węże, no. Węże. Także No właśnie, bo konsola, teraz tutaj dodam, że Piotrek się łączy z konsolą poprzez Bluetooth, czyli no taka technologia Nowoczesna. Ta nowoczesna, której Słyszałem, że NASA chce podkraść. jeszcze nie było. no mamy sterowanie bezprzewodowe. Może ja ją obrócę, żeby nasi widzowie lepiej to widzieli. Tutaj oczywiście inspirowany górą Rushmore face Snake'a wystający z betonowej konsoli. Tak. No. Okej, ale spójrz na to. Czyli konsola i lampka w jednym. Tak, To jest to, czego brakowało mi jako dzieciak, żeby mógł czytać z konsolą. Tak, to jest fajne, bo akurat czasy, powiedzmy, w których dzieje się w czasie zimnej wojny Metal Gear Solid, no to na przykład sprzyja, żeby sobie przy tym świetle poczytać dzieła zebrane Lenina na przykład. Tak. Dla lepszej wczójki, nie? Ewidentnie. Gorbaczowa. Nie wiem, czy Gorbaczow napisał cokolwiek. Znaczy nawet jeżeli nie była to książka, to coś napisał. Na pewno miał mapę na czole do skarbu. Ale słuchajcie, Jeszcze coś mamy? Jeszcze jest więcej tego? No dobra, no. to Jest. kilka rzeczy. Znaczy, nie wyprzedzajmy faktów. Okej. Więc tak, oprócz tego, że światełko w ogóle jest i fajnie podświetla nam głowę Snake'a, możemy też regulować jego jasnością, gdyby ktoś potrzebował takiej funkcji. Ale nie wiem, czy zauważyłeś, hasło, które powiedział Piotrek, to jest tak typowe hasło mechanika. Dobrze, światło w ogóle jest. Tak. To w aucie. No. Proszę wymienić płyn w migaczach. Zawsze może być jak Waxen. Okej, ale to nadal nie wszystko. Mamy tutaj jeszcze... Tylko dajcie mi chwilkę, ponieważ muszę przebrnąć przez menu. Które sam stworzyłeś. Nie wspominajmy. No, dobra. Okej. Spójrzcie, co dzieje się po tej stronie konsoli w tym momencie. Czyli spod tego muchomora wychodzi para. Wychodzi dym. Tak. No kurde. Widzieliście coś takiego? No dymu z grzyba nie widziałem. Czyli teraz Chyba, że to purchawka. Czyli teraz zamiast walić wiadro, można walić muchomora. Może walić tak, konsoli. albo walić konsolę. O ja! No czegoś takiego chyba się nie spodziewałem. No nie spodziewałem się. Ale słuchaj, jeżeli ktoś by powiedział, wiesz, walisz wiadro, no to wiadomo o co Właśnie, chodzi. Jak tak ktoś ale powie, tak jak- ej, walisz grzyb, albo walisz konsolę, No, to nie wiadomo. nie wiadomo co może mieć na Musimy myśli. to spróbować dzisiaj po programie. No tak dla jasności jeszcze dopowiem, że sterowanie tym dymem też jest możliwe. Może się on włączać w jakichś konkretnych interwałach czasowych, więc jest to wszystko jakoś w miarę przemyślane. A teraz daje cały czas, czy Tak, cały czas? teraz będzie pracować cały czas, natomiast mogę to w tym Teraz momencie, są dymy w konsoli. mogę to w tym momencie wyłączyć i ustawić interwał na przykład, załóżmy, że co 10 sekund. Ok, teraz będzie teraz ustawiłem co 5 sekund. Co 5 sekund będzie się włączać i wyłączać. Czyli równie dobrze jak robisz imprezę w domu, no to możesz Tak, postawić to konsolę, może ona konsolę będzie i ona też będzie wypuszczać dym. trochę dymku. No oczywiście. powiem wam, że jest to naprawdę najlepszy custom konsoli, jaki widziałem. To jest najlepszy, bo jest jedynym takim Jedynym, customem. także- Znaczy nie dlatego jest najlepszy, ale przy okazji Przy jest okazji, jedyny Tak. i najlepszy. Masę pracy żeśmy w to włożyli, znaczy włożyli ludzie swoimi rękoma, my Tak. tylko zbieramy byliśmy- tutaj nektar z tego Reżyserami tego wszystkiego. spektaklu. Tak jest. Ale faktycznie mnóstwo fajnych funkcji, których no w żadnym innym chyba customie nie spotkamy. Przynajmniej to o tym dymie to nie słyszałem, żeby którakolwiek konsola coś takiego miała. Natomiast na pewno robi wrażenie.
Bardzo możliwe, że sami będziecie mogli tą konsolę obejrzeć kiedyś na jakichś targach na PGA, może na Pyrkonie, gdzie pojawimy się z tym sprzętem i będziecie mogli sobie też zerknąć, że to nie jest zrobione przez AI Tak jest. na 3D, tylko faktycznie jest to pełnoprawny produkt. Może nawet damy wam przejść początek dżungli. No właśnie. Myślę, że jeszcze warto dodać, że sama konsola posiada bezprzewodowego pada. Właśnie, posiada, tak, właśnie, tutaj pada nie mamy przygotowanego, ale on jest schowany tutaj pod tym No nie sam pad, odbiornik. Odbiornik. Tak, także Pod rurą. to nie jest tak, że nie można w tą na tą konsolę, bo właśnie, bo wygląda to, że w tą konsolę nie można grać. Można w nią grać i ona się paruje, Czekaj, nie gramy w konsolę. znaczy na konsolę. No. A można grać na konsoli, tak. Zależy po kim. Można grać na konsoli faktycznie używając bezprzewodowego pada, także jest to w pełni funkcjonalna konsola, w którą można normalnie grać, a nie to, że to tylko wygląda fajnie i dymi i można walić grzyba z konsoli. Ewidentnie. Ten odcinek postanowiliśmy zakończyć czymś wybuchowym, bo nazwa programu trochę zobowiązuje i wymyśleliśmy sobie coś zaiste dziwacznego. Wzięliśmy pomysł z Destruction Derby, aczkolwiek postanowiliśmy go trochę podkręcić, aby jeszcze bardziej było ciekawie. Destruction Derby pojawiło się 12 sierpnia 1996 roku. Wyszło na PlayStation, Saturna oraz PC-ty. Na pierwszy rzut oka były to wyścigi i choć takowe były oferowane, to i tak wszyscy zapamiętali słynne Destruction Derby. Okrągły, niewielki plac i 20 samochodów oraz jeden cel – przetrwać do końca. Zero zasad, tylko czyste emocje, adrenalina i tony pogiętego metalu. Zabawa była przednia, bo gra oferowała jak na swoje czasy bardzo zaawansowany model zniszczeń, co tylko potęgowało destrukcyjny tryb zabawy. Aby było ciekawiej, postanowiliśmy podkręcić całe zawody. Każdy samochodzik ma w środku niewielki ładunek ze specjalnym elektronicznym detonatorem, a na drzwiach niewielki przycisk, który po wciśnięciu przez inny samochód uruchomi eksplozję. Pewnie jesteście ciekawi, jak to działa, więc na potrzeby naszego filmu wykonaliśmy taką oto płytkę drukowaną. Na tej płytce siedzi mikrokontroler, buzzer dla bezpieczeństwa oraz przekaźnik, który wyzwala iskrę. Żeby to zadziałało, potrzebna jest bateria 9V, którą należy podpiąć tu. Po tym dźwięku wiemy, że zapalnik jest uzbrojony. Kiedy samochód naciśnie ten oto przycisk, rozpoczyna się odliczanie. Po 10 sekundach jest wybuch. Wszystko zostało przygotowane z dużą dbałością o bezpieczeństwo. Elektronika sterująca eksplozjami to nasz własny projekt. Ma ona odpowiednie zabezpieczenia sprzętowe, jak i programowe. Opracowanie takiego detonatora kosztowało nas dużo pracy i było poprzedzone wieloma mniej lub bardziej udanymi testami. Dlatego nie róbcie tego sami w domu. Długo szukaliśmy odpowiedniego miejsca, gdzie takie zawody mogłyby się odbyć, ale wszyscy nam odmawiali, gdy tylko usłyszeli, że będą eksplozje. I tak trafiliśmy do Domaniewic, dokładnie do Agromaxu, niewielkiego sklepu, w którym czas się zatrzymał w latach 80. Tor został profesjonalnie zbudowany z kawałków drewienek. Jako że blisko toru znajdowały się butle z gazem, dla bezpieczeństwa przykryliśmy je zwiewną szmatką, aby podnieść w kierowcach poczucie bezpieczeństwa. BHP to podstawa. Samochody zostały odpowiednio dostosowane do wyścigu przez samego Piotrka. Aby było sprawiedliwie, każdy dostał taki sam samochodzik, aczkolwiek pomalowaliśmy je na różne kolory, aby się nie mieszały. Całe szczęście nasz chory plan nie przeszedł żadnej weryfikacji i testu, więc
Musiał się udać. Stefan, ty jako fizyk, co uważasz? Bezpieczne? Ja myślę, że do każdego tego samochodu trzeba jedną... Czy to ma być wersja oficjalna, czy wersja taka szczera? Wiecie, ryzyko. Ja rozumiem, że znajomi mają ubezpieczenie. Dokładnie. Czuję się bezpiecznie. Dobra, fajnie, żeśmy się wreszcie spotkali na tym mega bezpiecznym wydarzeniu. Dzięki Event. wszystkim, tak, dzięki wszystkim, że przyjechaliście. Powiemy, jak to działa. Wy wiecie, jak to działa, ale muszę powiedzieć, bo potem będą gadać, że nie powiedziałem. Tak, to dla naszych widzów wprowadzisz. Zasada jest prosta. Podłączymy tutaj baterię i to uzbroi nam cały zapalnik, tak? Cały mechanizm. Po naciśnięciu tego przycisku po około 5 sekundach nastąpi wybuch, będzie sygnał dźwiękowy. I teraz tak, prawdopodobnie jeżeli ten samochód wybuchnie, to on nadal będzie jeździł. Więc jak komuś wybuchnie, to już po prostu, żeby tym samochodem nie jeździł, tak? Już niech stoi i niech płonie. Dokładnie jak te samochody, które będą już rozwalone, zostawiamy na kolejny odcinek. Tak, będziemy tego. Dobra, no i w sumie to wszystko, tak? Jeżeli ktoś chce, to tam są okulary ochronne. Mamy tutaj profesjonalną plandekę, która nas ochroni przed ewentualnym wybuchem gazu. Jest też gaśnica. Także BHP. Przesuń się, pokaż gaśnicę. Jest też gaśnica. Od Grzegorza. Nowa. Tak jest. Nowa, to jest gaśnica. Także wygrywa ten oczywiście, który samochód zostanie ostatni, tak? I ten, który będzie miał wszystkie palce. Tak, właśnie ważne jest to, żeby ilość palcy, która przyjechała, też opuściła ten teren. Mogą być niektóre w lodzie, ale ważne, żeby Żeby się nic nie zgubiło, tak jest. Miejmy nadzieję, że się to uda. Gotowi? No to co, moi drodzy? Tak jest, żebyśmy wrócili cali do domów. Ogień! A my mamy w siebie wjeżdżać? Czy jak to wygląda? Czy mamy w siebie wjeżdżać? Czy mamy się taradować? Gdzie jest moja potęga różowego samochodu? Widzę złoto. Chciałem mu zrobić brzydkie rzeczy. Znaczy ja specjalnie chciałem mu zrobić złą rzecz moim różowym autem. Ła! Ła! Czyli wygrałem, bo byłem pierwszy. Czekaj, zostało 2, 3 na placu boju. Tamten już nie żyje, biały już nie żyje, co nie? Został zielony i pomarańczowy. Zielony. To mamy zwycięzcę, moi drodzy. Mało to długo. No nie, nie. Zielony wygrał. To ma piloty, a to już i tak po fakcie. Zobaczymy, co się nagrało. Nie wiem, gdzie jest... Aha, drugi pilot jest tam. Odsuń od niego, żeby on ci nie... Mogę? Daj mi na chwilę. Trzymaj. Oczywiście. Wszystkie wybuchły, możecie mi podziękować. Dobra. Ty, ale jestem Stary, dumny, 5 że minut wszystkie zabawy poleciały. na rok czasu, to ja uważam, że to się opłacało.
Trochę krótko, ale no cóż, pierwsze podejście. No dobra, słuchajcie, panowie, wyścig mamy za sobą. Ja jestem największym wygranym, skończyłem jako pierwszy. Wyścig, Co, duże słowo. co sądzicie? Powiem tak, było krótko, chciałbym więcej, ale było wybuchowo. Warto dodać, że wszystko się w zasadzie udało dzięki Piotrkowi, bo Piotrek odpowiadał za całą elektroniczną część przedsięwzięcia. No ale było krótko, faktycznie, było krótko. Piotrek, jak myślisz? Nie chciałbym zbytnio się przechwalać, ale w zasadzie to była jedyna część, która zadziałała z tego wszystkiego. Nie, no prawda jest taka, że powinniśmy trochę więcej testów przeprowadzić wcześniej. Chociaż z jeden. Nie no, jeden test przeprowadziliśmy, mamy z tego filmik, teraz go sobie zobaczycie. Jeden więcej, to było 100% więcej testów, byłyby Tak, dwa. to był jeden test, pierwszy test, jaki żeśmy testowali, czy to faktycznie działa, możecie zobaczyć. To, co warto zauważyć, to to, że była za mocna petarda. Tak, była za mocna petarda. Samochód w zasadzie jego góra została całkowicie oderwana. Unicestwiony. Tak, najlepsze było to, że reszta jeszcze jeździła. Ja zupełnie nie rozumiem, o czym wy mówicie. Mówicie za mała petarda, za słaba petarda. No była za duża Nie w tym sensie. Ja nie rozumiem, dlaczego mówicie, że była za mała. No bo z samochodu... Znaczy za duża, przepraszam. Za duża była, bo z samochodu... Ona z mojej perspektywy była za mała. Wybuch powinien być większy. No rozumiem. Dobra, Krzysiek, zadam ci proste pytanie. Czy masz wszystkie palce? No, mam. Okej, Piotrek, czy masz wszystkie palce? Czyli wybuch był za Petarda mały. ewidentnie była za mała. Natomiast tak, zdecydowaliśmy się na trochę mniejsze petardy, żeby to nadwozie nie wyleciało w powietrze w 10 metrów do góry. Krzysiek, tak bardziej poważnie, to tak naprawdę zdecydowaliśmy się na mniejsze petardy. Po pierwsze dla bezpieczeństwa, a po drugie obawialiśmy się, że te samochodziki były zbyt lekkie i kiedy jeden by eksplodował, mógłby powywracać. Ale tak się nie stało. Znaczy samochody się wywracały, to widzieliście na filmach, ale one... Ale nie od tego. Tak, ale trzeba przyznać, że Piotrka system zadziałał, bo nawet jak się samochód przewrócił na bok, no to też eksplodował. I tak wybuch był. Co prawda po chwili, ale był i to chyba najważniejsze. Tak. Ja tutaj warto wspomnieć, że ja w pewnym momencie, to widzieliście to na filmie, ale tutaj to przypomnimy, chciałem jeden samochodzik postawić z powrotem, ale dotarło do mnie, żeby lepiej tego nie robić. Tak, to był... Widziałem mądrzejsze, głupie pomysły w swoim życiu, tak, niż podbieganie do samochodu, który zaraz wybuchnie. Zanim przejdziemy do zakończenia filmu, chciałbym jeszcze tutaj wrzucić jeden materiał, który chciałbym wam pokazać, bo Bart jest profesjonalnym oblatywaczem dronów. Ma na to licencję za górę pieniędzy. No i chcieliśmy pokazać tutaj, jak Bart nagrał swoim profesjonalnym samolotem wyścigi. Zakładam, że chcesz pokazać, jak dobre ujęcia udało mi się wyciągnąć. To są piękne ujęcia, które Bartowi możemy podziękować. No, zobaczcie sami. Dorzucę tylko jedną rzecz, bo jasne, ujęcia nie są dobre, także jeżeli ktoś potrzebuje pilota drona... Nie są dobre! Słuchajcie, jeżeli ktoś z nas potrzebuje pilota drona i nie chce, żeby ujęcia były dobre, walcie do mnie jak w dym. Od teraz Bart będzie wszystkie nasze wojaże dronem filmował, bo ma do tego dryk chłopak. I tak filmuje. Co za różnica. No właśnie.
Dobra, słuchajcie, to był pierwszy odcinek Ready to Explode. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co sądzicie. Może macie jakieś ciekawe pomysły, chociaż my tych pomysłów mamy od groma, które będziemy realizować. Mam nadzieję. Kilka sezonów nam starczy pomysłów, Tak. tylko nie wiemy oczywiście, jak daleko w szaleństwie żeśmy gdzieś się zgubili, więc tych pomysłów jest dużo, są różne. No cóż, tam gdzie są chęci, tam jest metoda. Kto wie, no może faktycznie uda nam się je zrealizować. Piotrek jest tutaj naszym Musi się hamulcem właśnie w tym szaleństwie, że mówi, co się da, co się nie da. Jeżeli gdzieś ta wyobraźnia nas troszeczkę za daleko pociągnie, Tak. no to ty wtedy nas sprowadzasz na ziemię mówiąc, ale chłopaki, to nie jest realne. Znaczy, musicie znaleźć tak szalony pomysł, żebym ja nie wiedział, czy da się to zrobić. Wtedy na pewno nam się to uda. Aha, no Wyzwanie przyjęte. tak, spróbujemy. To był pierwszy odcinek Ready to Explode. Ja nazywam się Krzysztof Energich-Micielski. Ja nazywam się Bartek Jakubczyk. A ja Piotr Kozanenko. Trzymajcie się. Cześć.